L'assemblée s'est déroulée dans de bonnes conditions. L'ordre du jour, c'était, on a parlé un peu sur la situation du club, l'avenir du club. Il y avait aussi l'intégration d'un nouveau actionnaire, en l'occurrence monsieur Achour Chelloul, qui, إن شاء الله, il va rapporter un plus le club. On a discuté entre nous. إن شاء الله تكون la réconciliation, إن شاء الله تكون l'union des supporters. واللي يجيب le plus le club مرحبا به. Les portes, ils sont ouvertes pour d'autres actionnaires. اللي يجي مرحبا به. Et vive la JSK. Kan dinna kan, toujours le même combat. On a fait, يعني, une réunion anda nehḍer ɣef kulci. Mais le problème, comme quand mazal ur t-nefri ara, parce que nekkini j'ai exigé, bien sûr, l'augmentation du capital, parce que la société, c'est teḥwaǧ idrimen bac ad tfonctionner. Nekkini, l'intérêt de la JSK toujours déjà معا, nessawal toujours i le public ad iddukel, d-nusa ad neɣleq yiwen ɣer yiwen, llan lḥaǧa, nekkini, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥuzat-iyi, mazal-iyi deg wul-iw, amek i ttwafeɣ et tout ça. Ass-agi neqqim-d, yeɛni la JSK ad isemlalen iḍelli, ad isemlalen ass-agi, ma d daɣen nesɛa les problèmes, ass-agi ilaq nekkni ad t-naf, ass-agi est-ce que nezmer nekkni les actionnaires ad nqabel la situation, ad newwet ifassen-nneɣ ɣer lǧib, nezmer ad neǧǧ wiyaḍ nniḍen daɣen ad d-yasen, ad d-yawin un plus, ass-nni la JSK d asawen. Nekk ad d-iniɣ kan yiwen wawal, nniɣ-as i Monsieur Ayt Mouloud, ilaq ad nruḥ vers l'augmentation du capital au plus vite possible, ilaq nekkni les actionnaires-agi, ilaq ad newwet ifassen-nneɣ ɣer lǧib. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tagi d la solution immédiate i le club. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Le reste, on aimerait bien que wigad akk i d-yekkaten di les réseaux et tout ça, ils vont se réconcilier pour l'intérêt de la JSK. Personnellement, jamais ssawleɣ di la division, toujours ki qqar ṣḥab Tizi Ouzou neɣ ṣḥab Lezzayer. On aimerait bien daɣen prochainement ad yili un changement. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ad yili un changement di le conseil, neɣ ad yili aṭas n leḥwayeǧ ay améliorer zdat pour l'intérêt de la JSK. Nekkni ma tewwi-aneɣ-d ass-agi, ad nruḥ ad neǧǧ abrid, inat i wiyaḍ, ya xuya, ils sont les bienvenus. Mais nekkini, j'exige une chose devant, nniɣ-t-id irkel, nenna-d au plus vite possible l'augmentation du capital. Ilaq nekkni les actionnaires, nezmer neɣ ur nezmir ara. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Swa nezmer ad neddukel, ad newwet ifassen-nneɣ ɣer lǧib, ad nsali la JSK, mi nezmir ad neǧǧ amkan-nneɣ i wiyaḍ nniḍen. La JSK-agi i ɣ-d-isemlalen irkelli, mačči d, tfehmeḍ-iyi-d. Lḥemdullah, ass-agi, il y a une réconciliation. Ass-agi, on parle pas de l'ancienne, de la nouvelle direction. Les actionnaires, ils sont pratiquement tous ici. Fehmen yiwet lḥaǧa, belli c'est l'intérêt de la JSK et l'intérêt des supporters. Et on est là pour faire du bien, إن شاء الله, à la JSK, pour régler tous ces problèmes. Moi, j'invite tous les supporters ad xedmen l'union boy gar-asen, et vive JSK, je vous remercie. Azwar, azul merra fell-awen. Am akken twalam, la JSK n wass-agi tɛedda di tegnatin igerrzen. Donc, nehḍer akk ɣef iɣeblan i tesɛa terbaɛt la JSK. Nemmeslay-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ, nexdem kra n les résolutions ay iruḥen dans l'intérêt du club. Am akken twalam, il y a une intégration d'un nouveau actionnaire, Monsieur Chelloul. Nwala d lɛebd i yettɛawanen tarbaɛt la JSK, ama avec la nouvelle direction, ama avec l'ancienne direction. Donc, nwala belli yesɛa nniya, yettɛawan, iḥemmel tarbaɛt la JSK. Donc, nerna-t-id en tant qu'actionnaire. U إن شاء الله ad d-yefk afud igerrzen, إن شاء الله il sera une valeur ajoutée pour le club. Nehḍer ɣef aṭas n leḥwayeǧ di les résolutions. Parmi les résolutions, nehḍer-d belli daɣen ad nesbedd yiwet n tseqqamut ay iqedcen ɣef l'augmentation du capital. Donc, ad tili tseqqamut-agi, ad tili composée des personnes, yeɛni, compétentes dans le domaine, des experts, akka, yeɛni, iqedcen, ad d-yinin acu i ilaqen, xaṭer ilaq quand même, ilaq kra n ttawilat Nekkni balak ur ten-nessin ara, mais les experts-agi zemren ad ɣ-d-fken acu yakk i ilaqen. Inchallah, nekkni on va y aller vers l'ouverture du capital-agi, am akken i tt-ssaramen yakk imferǧen n terbaɛt la JSK. Daɣen nessawel i wakken yakk imferǧen n la JSK ad dduklen, nessawel akk les supporters de la JSK ad tili tdukli, nekkni nessaram ala ayen ilhan i terbaɛt la JSK, nekkni nessaram daymen ad nessefreḥ imferǧen n la JSK, donc inchallah les supporters ad mlilen, u ad ilin derrière terbaɛt-agi, i wakken ad nessefreḥ, u ad tessefreḥ yakk la région, am akken tesɛa tannumi tessefreḥ yakk tamurt n Lezzayer, mačči kan la région-nneɣ. Inchallah, ala ayen ilhan i nettmenni i terbaɛt la JSK. Ça fait plaisir, encore une fois, de le rappeler, belli tɛedda la JSK dans de bonnes conditions. Inchallah, yeɛni, yakk ayen i nessaram yelha i terbaɛt la JSK, on va le concrétiser, inchallah. U tanemmirt-nwen.